Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian namen dukni ong·aha. Ian May-ni 14 tarik, Robibar salni 12 bajimango Bakwenangre songo Samal T Sangmani nokko wa·al kamaha. Ian kobolko man·soani gitade bisongni tuchakgipa mangmangko donemina iano kamaha inenba kobolna parakataniko dakaha. Uni gimin ka·sarangni jonggipa nogipa pilak angni songsul nokrarang, na·simang duko ga·akenggipa manderangna an·tangtangni man·a gita dakchakaniko on·pachina sakantikon mol·molaniko on·atpaa. Ripengrang, na·simang maidake nika comment-rango comment ka·emina aganataibojok aroba da·alosa na·a angni video-ko nigenchim ong·ode subscribe ka·emina, like ka·emina donatchina aroba jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.